Дзӕуджыхъӕуы микрорайон Новый город-ы проектыл ногӕй бакусын. Ахӕм хӕс Сергей Меняйло сӕвӕрдта республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады размӕ инспекцион балцы рӕстӕг. Проект сфидар кодтой 2014 азы, стыр бынат дзы рахай кодтой базарадон объекттӕ ӕмӕ офистӕн. Фӕлӕ ныр фарста у дызӕрдыггаг. Сергей Меняйло фӕбӕрӕг кодта, микрорайонмӕ хӕстӕг кӕй ис базарадон центртӕ. Хӕдзӕртты фыццаг уӕладзгуыты та апарахат сты дуканитӕ. Уый хынцгӕйӕ коммерцион арӕзтад микрорайоны фӕкъаддӕр кӕнын хъӕуы. Фылдӕр дзы хъуамӕ уа социалон инфраструктурӕ ӕмӕ цӕрджытӕн улӕфӕн бынӕттӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ хӕдзӕртты ныридӕгӕн чи цӕры, уыдонмӕ разынд фарстатӕ ӕхсӕнадон бынӕтты фӕдыл. Сергей Меняйломӕ йӕ курдиатимӕ бацыд бирӕсывӕллонджын мад Калоты Маринӕ. Тыхсы хӕдзары цур сабитӕн хъазӕн фӕзтӕ ӕмӕ бандӕттӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй. Дзуапдӕттӕг министр Моргуаты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕзуат банывыл кӕнын у арӕзтадон куыстытӕ цы компани ӕххӕст кодта, уый хӕс. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, фарста хӕстӕгдӕр рӕстӕг кӕй райхалдзысты. Уыимӕ ма горӕты администрацийы микрорайон ссыгъдӕг кӕндзӕн хус кӕрдӕгӕй, уӕлдай ӕргом ма аздӕхтой фӕндӕгты арӕзтадмӕ. Байтыдтой асфальт, сӕвӕрдтой дзы къӕйдуртӕ. Рухстӕ, рухстӕн ӕрсагътой цӕджындзтӕ.